Вай ма хаъара, тавхьид иза АллахӀ Дала уггар дукха дуьйцуш дерг ду Къуръан чохь. Нагахь санна ахь хаьттича, уггар дукха дуьйцуш дерг хӀун ду Къуръан чохь, иза Къуръан ду. Аьлча, Къуръан чохь уггар дукха дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, иза ширк ду. Къуръан чохь уггар дукха дуьйцуш дерг иза ширк ду, ларло бохуш. Иштта Къуръан чохь уггар дукха дуьйцуш дерг хӀун ду, тавхьид ду, иза а ларде бохуш. Аьлча, ширках ларло, тавхьид ларде бохуш. И ду дуьйцуш даиман Къуръан чохь. ХӀунда аьлча тавхьид лардича, хӀун хуьлу аьлча, хьо дийна хуьлу дуьнен чохь, эхарт дийнахь. Амма тавхьид дан ахь лар ца дой, хьо велла ву дуьнен чохь, эхарт дийнахь. Дуьнен чохь долу хьал, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, муха ду аьлча, дуьнен чохь долу хьал. Иман диллина волу стаг, иман диллаза волу стаг, керста стаг. И шиъ веллий, дийний волуш волу ши стаг санна ву боху. Амма, аьлча, иман диллина волу стаг тӀаккха даиман дийна ву. Эхарт дийнахь, لا يموتون فيها ولا يحيا боху Дала. Жоьжахати чохь уьш я лийр а бац, я дийна хир бац. И бохург хӀун ду? Я дахар ду аьлла, дахар дӀа а ца доьдуш, я белла аьлла, белла дӀа а ца бовлуш. Боццуш, кхехкош, сийсаз беш хир бу уьш жоьжахати чохь. Аьлча, керста стаг дуьнен чохь а ву велла, эхарт дийнахь дац цуьнан кхин дахар дийна волчун санна. Амма бусалба стаг дуьнен чохь а ву дийна, эхарт дийнахь а ву дийна. ХӀунда аьлча дуьнен чохь шен дог ийманах дуьззина хиларх терра, хӀунда аьлча цо тавхьид лардина, АллахӀ цхьаъ вина цо, цундела дог дийна ду цуьнан. Дог дийна волчунан са, дегӀ дийна ду. Ткъа иштта и валахь дуьнен чохь дийна ву, эхарт дийнахь дийна ву иза. Цундела и тавхьид чӀогӀа лардан дезаш ду. Ширках чӀогӀа ларвала везаш ву. Цундела уггар дукха дуьйцуш дерг Къуръан чохь иза АллахӀ Дала тавхьид ду, ша цхьаъ вар. Уггар чӀогӀа ларло бохуш дуьйцуш дерг иза ширк ду АллахӀ Дала. И дог чохь ду хуьлуш ду и ийман, даг чохь хуьлуш ду керстанал, даг чохь хуьлуш ду ширк, даг чохь хуьлуш ду мунапикъал. Цундела Дала ма-аллара: «في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا». Церан дегнаш чохь цамгар ю, ша кхин цамгар алсам йоккху церан боху. Цо хӀун гойту аьлча, ийман хьала охьа долуш хиларх терра, керстанал хьала долу охьа долу, мунапикъал хьала охьа долуш хилар гойту цо. Аьлча хӀара мунапикъал оццул ду, хӀокхуьнгахь хӀоккхул ду, хӀокхуьнгахь кхин чӀогӀа ду мунапикъал. ХӀокхуьнгахь ийман хӀоккхул ду, хӀокхуьнгахь кхин чӀогӀа ду ийман, иштта кхин дӀа а. Иза цу тавхьидан дуьхьал долу хӀума шаха, иза ширк ду элира вай, керстанал ду элира вай, иштта кхин цхьа хӀума ду. Массо а хӀума шеца долуш долу, кхин цхьа хӀума долуш долу, массо а хӀуманел боьха долуш долу. Иза ан-нифакъ, мунапикъал. Иза массо а хӀуманел боьха ду. Мунафикъ иза мушрик ву, мунафикъ иза кафир ву, керст. Мунафикъ иза зиндикъ ву, мунафикъ иза ша ву. Аьлча цуьнан чохь массо а хьашт мел доцу хӀума ду. Цундела «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Мунафикъ нах цундела жоьжахатан уггар бухахь хир болуш бу. Аьлча жуьгтий цунна тӀехула хир бу, жӀар динехь берш цунна тӀехула хир бу, уггар боьха дуьйцуш долу иблис цунна тӀехула хир ду, иштта кхин дай а. Мушрик нах цунна тӀехула хир бу. ХӀунда и мунафикъ массарел боьха ву. Массарел зе дина. ХӀунда? ХӀара жуьгти, хӀара яхӀуди, хӀара и вуй хаьа вайна. ХӀара жӀар динехь верг, хӀара вуй хаьа вайна. Аьлча вайна хаьа цуьнах муха ларвала веза. ХӀара мушрик, вайна хаьа цуьнах лар муха вала веза. Ша верг хьагойтуш ду цо. Амма хӀара мунафикъ, мунафикъо тӀехула шен тавхьид гойту, ша шу санна Дела цхьаъ веш ву аьлла. Амма кийрахь цуьнан ширк ду. Аьлча воцург гойтуш ву цо ша вайна. Цундела ду и уггар боьха, цундела ду цунна уггар чӀогӀа Ӏазаб. Мунапикъал ша шина декъе декъалуш ду. Доккха мунапикъал, жима мунапикъал, نفاق الأكبر والأصغر. Доккха мунафикъал иза, масала, ша бусалба ву бохуш, вайца ламаз до цо, марха кхобу цо, закат ло, хьаьж цӀа гӀо, Делане дӀа къахьоьгуш хила там бу иза, амма, масала, мостагӀчунна гӀо деш ву иза. МостагӀчунна вайгахь болу хаамаш дӀаолу цо. Вай къайленаш дӀаюьйцу цо мостагӀчунна, керстаган. Иза доккха мунапикъал ду. Цуьнгара тоба тӀелоцуш дац, тӀелаьцчи, хьала а таӀзиранна вуьйш ву иза. Оццул чӀогӀа боьха ду цуьнан хьал дуьнен чохь. Эхартахь вай ма-аллара, уггар боьха Ӏазаб хир долуш ду цунна. Уггар чӀогӀа Ӏазаб хир ду цунна. Мунапикъал иза ша хӀун ду аьлча, إظهار الإيمان وإبطان الكفر. Ийман гайтар, керстанал лачкъадар. ТӀолахь цо ахь санна шахӀадат даладо, ма-аллара. Ламаз до хьоьца, марха кхобу ахь санна, закат ло, хьаьжцӀа а воьду хьоьца. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хила там бу иза хьан гучу суьртехь. Амма даг чохь мунапикъалла ду цуьнан, керста нахана гӀо деш ву иза, иштта кхин дӀа а. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху царах лаьцна: «ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين». Нахах цхьа нах бу, шаьш ийман диллина а бохуш, шаьш тешаш бу бохуш АллахӀах аьлча, цара шахӀадат даладо. «وباليوم الآخر», иштта эхартах шаьш тешаш ду боху цара аьлча, дика Ӏамал йо цара эхартан кечам бан бохуш. Ламаз, марха, закат, Делан некъа тӀехь къахьегар, хьаьжцӀа вахар. «وما هم بمؤمنين», амма бац уьш ийман диллина боху Дала. Ийман диллина бац уьш. Дагца. Дала кхечанхьа ма-аллара: «إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون». Хьо волче баьхкича, хӀай элча, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Мунафикъ нах цара олу боху: оха баккъалла а тешалла ма до хьо пайхамар хилар. Дала боху тӀаккха: шена хаа ма хаьа, шена хаа ма хаьа хьо шен пайхамар вуй. Цара аьлчи а, ца аьлчи а, цара инкарло йичи я къаро йичи а. Амма иштта ша тешалла ма до, и мунафикъ нах пуьчаш буттуш хилар. Стен тӀехь пуьчаш буттуш? Шайн даг чохь доцург дуьйцуш хилар цара маттаца. Даг чохь хӀун ду церан? Керстаналла ду. Маттехь хӀун ду церан? Ийман ду. Ткъа даг чохь ийман ца хилча, маттана тӀехь долу ийманах бала пайда буй? Бац. Цу кепара АллахӀ Дала уьш пуьчаш буттуш бу боху аьлча, шайн даг чохь доцу ийман матта тӀехь ду бохуш. «يخادعون الله والذين آمنوا», боху Дала. Цу кепара уьш шайн дагахь тешнабехк беш бу АллахӀанна а, иштта ийман диллина болчу нахана а. Ийман диллина болчу нахана тешнабехк беш бу уьш, шаьш шу санна бусалба бу бохуш. «وما يخدعون إلا أنفسهم», амма цара тешнабехк шаьш шайна бен ма ца бо. ХӀунда? Муха? Муха хуьлу иза? Жоьжахати гӀон беш уьш бац. ХӀан, дика ду, вай шадерриге тийши цунах. Цунна цунах бала пайда буй? Бац. Вай шадерриге тешарх цунна бала пайда ма бац. Эхарт дийнахь ахь диллина долу ийман хьан дуьзна дацара, ахь жоьжахати гӀон верг, вуьгун верг, Ӏазап Ӏовшун верг и ма ву. Цундела и шен ша даьккхина долу ор цу ийман диллина болчу нахана цу чу ша вузуш ву иза. И шадерриге хӀунда ду боху Дала гойтуш, дуьйцуш? «في قلوبهم مرض», церан дегнашкахь цамгар ю боху Дала. «فزادهم الله مرضا». Ша и цамгар царна кхин тӀетуьйхи боху. Цо хӀун гойту аьлча, стагга дуьхьа мунапикъ хилла до цо. Цуьнах вуха ца волу иза, Дала кхин чӀагӀво иза. Вуха ца волу, Дала кхин чӀагӀво иза. Цундела боху Дала: «ولم يصروا على ما فعلوا». Юха-юха ца деш шаьш и деш дерг. Юха-юха ца деш шаьш и деш дерг. ХӀунда аьлча юха-юха къа даро, иза къа дехьа иза марзо. ТӀаккха цу тӀехь чӀагӀво АллахӀ Дала, тоба деш вацахь. Цундела «ولم يصروا على ما فعلوا» боху Дала. Юха-юха ца до цара, марз ца ло уьш цу къа тӀехь. ХӀун меттахь «فزادهم الله مرضا», ша и цамгар кхин тӀетуьйхи боху царна. Аьлча и мунапикъаллах аравала гӀерташ ваций хьо, ша и тӀаккха кхин тӀетухур ю хьуна мунапикъалла. «ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون». Иштта лазош Ӏазап хир ду царна, цара пуьчаш буттуш хилар бахьана долуш. Стен тӀехь? Шаьш боцу бусалба бу бохуш, шайн доцу ийман ду бохуш. Шаьш боццушехь цу бусалба нахаца тхо шоьца ду бохуш. Цу кепара эцу мунафикъ наха зе до цу бусалба нахана. Уггар бусалба дин зе динарш уьш мунафикъ нах бу. Бусалба нахана мотт цара бетта. И Дела цхьаъ веш болу нахана мотт бетташ, Дела цхьаъ веш болу нах хӀаллакбойту цара керста нахе. И Дела цхьаъ варан тӀе хӀумаш детташ, и Дела цхьаъ вар дохо гӀерташ, дӀадаккха гӀерташ, и тавхьид дӀадаккха гӀерташ къахьоьгу цара. Цу кепара цу мунафикъ наха хӀара гара зе алсам долий, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах а, тавхьид деш болу нах а, тавхьид лелош болу нах а, уьш хӀаллакбо цара, бойу цара, чу буху цара, ширк а даржадо цара. Ахь шайга аьлча боху Дала: «وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون». Шайга аьлча, ма бе латтана тӀехь бохам. Масала, хӀай нах, хӀай, мегар дац, аш бусалба ду ца бахь, мегар дац тӀаккха керста нахаций барт бан, керста нахаций лела, керста нах беза, керста нахана марбетта бала, керста нахаца и бертанаш бан, мегар дац шайга аьлча, цара олу боху: «قالوا إنما نحن مصلحون», тхо дика хӀума деш ду. Ачи тхо до, хӀара а дина дори дан гӀерта тхо. Ткъа амма Ӏеламнаха муха боху, дикачу хӀуманна тӀе ца воьду, вон хӀума а деш. Дикачу хӀуманна тӀе воьдуш болу некъ ша дика хила безаш бу, Дала магийна хила безаш бу. Догахь дӀадиллина цхьа дика хӀума ду, и дика хӀума дархьама хӀуъу лело мегаш дуй, дац дера. Мух-муху цу дика хӀуманна тӀе ваха мегаш дуй, дац дера. И до ахь дан гӀерташ волу хьан нийят долу и дика хӀума, и нийса хӀума, и дан дезаш долу хӀума, цу тӀе боьдуш болу некъ хила безаш бу нийса. И хӀума де аьлла волу Дала гайтина болчу некъаца ваха везаш ву хьо цу хӀуманна тӀе. Амма мунафикъ нах иштта бац. Цара иштта, вуьшта, хӀара до, важа до бохуш, шайн маслахьаташ хьадуьйцуш, догахь шарӀ дӀахӀотто гӀерташ хуьлу, масала. ШарӀ вай дӀахӀоттор дуй, цигахь цкъа амма цкъа чунна хӀара хӀумаш до вай, хӀума до вай, дора хӀума до вай бохуш, хӀумаш дуьйцу цара. Цу кепара «إنما نحن مصلحون», тхо дика хӀума дан лууш ду. Тхуна догахь лууш дерг дика хӀума ду, хӀокхахь оха хӀуъу леладахь олу цара. Ткъа Дала и магош дац. «ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون». Амма уьш шаьш ма бу бохам беш берш, амма царна хаа ца хаьа иза. ХӀунда аьлча цунна моьтту догахь йолу шен Ӏалашо я дика хилчи, и дика ду, мегаш ду. Хаийла мух-муху дӀахӀоттош йоций бусалба пачхьалкх. Хаийла мух-муху дӀахӀоттош доций тавхьид. Хаийла я мух-муху дӀадоккхуш доций ширк а. Иза шадерриге деш ду АллахӀ Дала гайтинчу кепара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, динчу кепара. «وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا». Ийман диллина болу нах шайна гича, цара олу: «Тхо ду шу санна бусалба». «وإذا خلوا إلى شياطينهم», юханехьа шайн коьртеш, шайна хьалха бевллачарна тӀебахча, «قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون». Тхо шуьца ду шуна, тхо ца дезаш лелаш дара шуна доцучарах, олу цара. Цу кепара и мунафикъ наха кхин цхьа хӀума хьадуьйцу хӀокху жайнахьа: «الإعراض عن التحاكم إلى شرع الله». И мунафикъ нах дуьхьал хуьлу АллахӀан шарӀан. Дала боху: «ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا». Хьуна ца го, боху Дала, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш бусалба бу бохуш, ийман диллина бу бохуш болу нах. Иштта теша боху цара хьоьга доьссина долчу Къуръанах, иштта теша боху цара хьоьл хьалха доьссина долу Тавратах, Инжилах, Забурах. Цу юккъехула «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت». Лууш бу уьш, лела до цара тӀагӀут. ТӀагӀутица хьукам до цара. ХӀора дийнахь цхьа мунафикъ нехан цхьа керла хӀумаш юкъадуьйлу. ХӀора хенахь керла хӀумаш юкъадуьйлу церан. Делахь и лелар, тӀебахар массеран цхьатерра хуьлу церан. Цара хӀун олу? Тхо хӀара дика лууш ду, олу цара. Амма и дика лаара цу тӀе боьдуш болу некъ хила безаш бу Дала магийначу кепара. ШарӀ хьенан ду, АллахӀан ду и шарӀ. А хьо шарӀ дӀахӀотто гӀерташ ву бахахь, и шарӀ дӀахӀоттош, цу тӀе воьдуш болу некъ хила безаш бу Дала бохучу кепара, Дала гайтинчу кепара. Аьлча цо шен шарӀ деза боху, Къуръан деза боху, амма цу юкъа йолу тӀагӀутица лела иза. ТӀагӀут дӀахӀоттадо цо. ТӀагӀутана къахьоьгу цо. ТӀагӀутехь ву и ша. Цуьнан гӀуллакх хир дац, иза муххале а гуттар а чӀогӀа мунафикъ хилар ду. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Шайга аьлча, схьадуьйла АллахӀа доссийначуьнга. Иштта элчане а тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннате, хьуна гур бу и мунафикъ нах, дӀакъаьсташ, дӀабоьлхуш, дуьхьал бовлуш, ахь дуьйцучунна. ХӀунда аьлча церан маттана тӀехь ду и шарӀ деза бахар. Амма церан дегнашкахь дац иза. Дегнашкахь кхин ду церан. Дегнашкахь мунафикъ нехан шарӀ муха ца дезар ду. Маттана тӀехь ду цуьнан иза деза бохуш. Цу кепара цара ийман диллина болу нах Ӏехабо, лебо. Иштта цу мунафикъийн амалах амал ю церан: الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف. Вониг де алар тӀехь, диканиг ма де алар тӀехь. Дала боху: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. Мунафикъ божарий а, иштта мунафикъ зударий а. Уьш вовшийн гергара бу хьуна, боху Дала. يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Вониг де олу цара, диканиг ма де олу цара. Мунафикъ наха даиман тавхьиде кхойкхуш болу нах емал бо. Шаьш ша ширке кхойкху цара. Шаьш керстаналле кхойкху цара. Дийца а дуьйцуш, хаза деш а и хӀума, юханехьа важа дийр ду вай бохуш, цкъа дуьххьара хӀара а дина. Шаьш ша даиман мунафикъ наха вочу хӀумане кхойкху. Керстанахца гергарло леладар тӀехь а, тӀагӀут дӀахӀоттадар тӀехь а, тӀагӀутех къахьегар тӀехь а, циге кхойкху цара. Цу юкъа йолу шаьш бусалба ду бохуш, шайна бусалба дин деза а бохуш. نسوا الله فنسيهم. АллахӀ вицвелира царна, тӀаккха АллахӀна уьш бицбелира. Аьлча АллахӀ вицвелира царна хьахо, ткъа АллахӀ шена уьш бицбелира боху, царах къинхетам бан. Бицбелира боху ду хьуна аьлча, бицбелча санна ша дӀатосур бу уьш. إن المنافقين هم الفاسقون. Баккъала а мунафикъ нах уьш фасикъ нах ма бу боху Дала. Фасикъал ю цаьргахь. Аьлча вониг де олу цара, тӀагӀутана къахьоьгу цара, шарӀ дӀадаккха яьлча къахьоьгу цара. Ткъа диканиг ма де олу цара. Дела цхьаъ вар ма дийца олу цара. Я хан яц эр ду хьуна цара и дийца, я муьлхха цхьа кхин хӀума эр ду хьуна. Доцца аьлча и ца дийца, ца хӀотто бахьана карор ду-кх царна. Цу кепара и мунапикъалла, иза чӀогӀа дуьхьал ду тавхьидан, АллахӀ цхьаъ вар. Цул совнаха и дуьхьал хилар мунапикъалло, шегахь тавхьид ду бохуш лелаш волу стаг ву иза, цо кхин чӀогӀа боьха и стаг чу тухуш ву. Жоьжахатан, Ӏазабан алсам волуш ву иза. Цундела стагана даиман хьоьхуш хир ду и мунапикъалла, рияалла. Цуьнах даиман ларлойла иза. Мунапикъан сифаташ ша Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-дарра, билгал ма-даххара: إذا وعد أخلف, ша делла долу дош дохадо цо, وإذا اؤتمن خان, ша делла долу аманат, шега делла долу аманат дохадо цо, وإذا عاهد غدر, ша бина болу барт бохабо цо. وإذا خاصم فجر, ша къовсавелча, эрча волу иза. Уьш мунафикъан сифаташ ду. Иштта даккхий мунафикъан сифаташ ду, керстанахана гӀо дар, царна марвет валар, уьш безар а. Иза АллахӀ Дала ловш дац. АллахӀ Дала уггар доккха Ӏазаб лур долуш хӀума ду иза. Цундела цу хӀумашах ларвала веза. Ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа иза даг чохь хила деза цуьнан, маттана тӀехь хилла ца Ӏаш. Маттана тӀехь бен дацахь цуьнан даг чохь доцуша, цуьнах цунна бала пайда боций хаийла. Даг чохь керстаналла а долуша, маттана тӀехь ла илаха иллаллахӀ дерг цунна муххале гуттар а чӀогӀа Ӏазаб хир ду. Цу кепара мунапикъалла иза тавхьидан дуьхьал ду, АллахӀ цхьаъ варна дуьхьал ду. Мунапикъалла шегара дӀадоккхийла, шена ша декъала хила луучо. والله أعلم, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.